Tienes un taladro a batería en casa y al mismo tiempo, este electrodoméstico indispensable para tu hogar es perfecto, ya que este mini, inversor inteligente en particular, cuenta con 3 puertos USB. Además, se incluye una toma de corriente 120 Bluetooth adicional, lo que realmente lo destaca entre la multitud. Es esencial tener estos dispositivos multifuncionales en el hogar en situaciones excepcionales en las que se va la energía o incluso si simplemente no tienes la luz para poder conectar tu Wi-Fi. Con él, no solo puedes certificar la carga de tus teléfono o tablet, sino que también es perfecto para 4 de ellos al mismo tiempo, siempre que lo desees. Lo que es muy interesante de verdad es que puedes obtenerlo y adaptarlo a cualquier batería de taladro. Es muy fácil de utilizar, incluso para los novatos, y en general es un dispositivo muy versátil que siempre que viajas o te vas de camping, te permite tener energía en tu mismo dispositivo y lo que sea que necesites para tu hogar.